I sak ding hang a, Zin Mangpite nupa hehpihna tawh amau stage tung ang kahtoh nadingin a sam pah hi hang ei. Pu Vum Za Nang le Pi San Kimte sam ni la, pahtawina dialte zong nong piaksak pah nadingin ang sam pah nuam hi ngei. Lungdam mahmah, khat vei a ngaih mahmah in khut beng a tawmuak lai ni le. Kei bel thugen ding hi keng in ah, sila sawltak pak hi ngei maw. Hih tengah i siapa i nasepna a tom in ah ci in ah tuate simsak ding in hong sawl ahih manin ah ken hehpih takin hong simsak ning ei leh. 1982 kum December kha in ah Burma Radio Chin Program ah lungdam bawl lasa. 1983 kum February kha in ah Tun Sung Khat Pan cih la dawng khat Lengtong Volume 1 ah sa. 1983 kum in Burma Navy lut. Burma Navy lut. 1984 kum in i Zo puankhoh a khui masa pen hi in, hi ci in ah Reverend Job Thawng No in Tin Jubilee laibu ah hong ciaptehsak. 1987 kum in Tun Sung Khat Pan Volume 1na section player bawl. 1988 kum in E.K. Kim Ngin, Colonel Son Kho Vum, U Pau Do Nang, U Lian Chi, U Kam Lian Bawi, U Ngul Khan Dalte Yankin Restaurant ah nitak an vak. Deihna bulpi Cikha ah 1995 kum in sang, 1975 kum in sangkah man veina nei. Tan sang a kah manin veina nei a cihna hi ei. Tan sawm kumpi sang hong ngetsak un cih bulphuh. 1988 kum in Party Council hong kiphiat mai gambup. 1989te tan sawm sang hong ngah. Tonzang ah Mawata Okata Captain Ngia Mawng zawnin Cikha sang Lawata Lawital hi zaw ei. Lawital lian penpen tawh lopsak. Lawital hi ei na otsak ziahziah vo. Lawital lian penpen tawh lopsak. Cikha tan sawm sang ngah. Lungdam kohna Colonel Hla Min Caw, Chin State Chairman Hakha le department makai teng tungah vok khat tawh lungdam kohna nei. 1992 kumin Myanmar TV ah la dawng guk sa. 1993 kumin Chin State Ai tawh UNICEF laibu Facts for Life kici Zolai tawh teikhia. 1993 pan 94, tun sung khat pan volume nihna IC tawh khum. 1994 kumin Navy pan cidam le siangtho takin pension la. 1994 kum bul pawlin Japan gam pai. 1998 kumin Tedim zatopi ah blanket puanza 61 piakhia. 2002, How to be Born Again, Colonel H. Kampum translation bu 1000, Kachinte ading printsak. 2005 kum bei kuante Japan gam pan Myanmar gamah ciah. 2006 ni 7, ni 8, 2006 July kha ni 8 idea sia. 2006 7, 8 gospel pai kawmin Suangsang le Lalta kikal mihing tha tawh jeep road hanciampih. 2009 kumin Vangteh Saizang kikal jeep road hanciampih. Jeep lam ding maw, jeep pai theihna lampi cihna hi ei. Tua kum mahin Tuithang Thalmual kikal hanciampih tun dektak. Tawmin sam. Phildung Tuithang gun le Thalmual kikal WF ten huhna a piak theih nading Hakha ah amau tawh meeting va nei-in suaikai. 2010 kum teh Khampat pan ka kawlkeu pak ei. Cikha tai 65 a gamla mawtaw lampi hanciampih. Tua teng hi ei. Tun i zinmangpipa apta ni leh lungdam mahmah ei. Nong mu na? I biakinn ding tawh khatvei a 77 veina i Zomi Nam Ni hong muaksak cidamna hong pia i biak Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih nei guai. Hoi! Lungdam luang ei Topa, lungdam luang ei, biakpin tuking ni ei. Nuam mahmah le angtang mahmah ing ei. Zomite i om omna kithutuak mahmah hi hang. Topan nidang in ah i pu i pate khuakhat le khuakhat tualgal kithatamna panin ah Topan hong lamto in ah hih bangin ah i tuntunna ah hong bawl Pasian phat in ah amah tawh nuamsa kawm i hih manin ah tuni in ah hih tak kong tun theih nadingin sap nading hong vaihawm ZAM makaite ahi zongin ah hih banga i om theih nadingin ah no mimal khat ciat hanciamna ahi zongin kipawlna tuamtuamte le biakna sia makai teng tungah lungdam kong ko masa hi. Hih banga kong zin theih nadingin ah passport ka bawl khit ciangin ah ticket le visa teng laksak hi-a Sia Thang Sian Mung, Sia Mungpi tungah zong lungdamna ka ko sawnsawn hi. Ka khualzin loh sawt ahih manin gam pawpial ding zong ki-am ciaiciai in ah, tua kawmkal panin ah hih bangin ah hun hoih hun nuam hong ngahsak leh tutung diakdiak in ah, dena hih takah i Zomi le Zogam a dia na tampi a sem ZAM tawh mapang khawm ahi Pastor Sia Hau Khai ahi zongin lasa dinga tu laitaka kuama nial theih loh khangnote deih penpen Cin Boih le Salomi tawh kong kithuah lian uh ciangin ah zenna zong khauh pai mahmah in ah poster nong suah lian uh leh pawlkhat nong kipan pah hi. Tua pen Lai Siangtho ah i muhsa hi in ah galdona panin ah Saul le David hong ciah uh ciangin ah pahtawina a zak ciangin ah pawlkhat hong lunghimawh a i telsa ahi hi. Hih tawh kisai in ah tua tungtawnate themcik khat kong pulak nuam a, mawhsakna pawlkhat man kilkel lo ahih manin ah a diakdiak in ah hih gam buaina pen 2021 hong buai tak ciangin ah Kawl Kalaymyo ah Gate kibawlin khangnoten tua a suksiatna ah vum nang JCB kizang hi kici mawkmawk a, ka JCB Kawlpi a Kalaymyo a om loh zawh tua letakin kum 2 pha khin hi ci hong telsak nuam ing ei. Thei ta, bilane kham sa ta ni. Tua ciangin ah Pi Dawta tawh kisai in ah hong it mahmah uh a, 2020 gambup election lai-in zong Pi Dawtate za ah 90 in ah vote hong pia uh a, a ki-it mahmahte ka hi sese uh a, tua hong kihazat manin ah Pi Dawta vai-ah hong kimawhsaknate zong bil nei khempeuh un ca ta un cingtak pan kong tangko hi. A pam ah khua Budimante zong hong it mahmah uh a, la bang hong phuah kei, a sawm a sim, mat le hehnamte a lakhia na hi hi ci-in lah a la hong phuahte ahi a, tua bek tham lo-in ah behpawi in bawl nading a ka vok piak nangawn inn kihal khit teh om lai napi-in ah kuate na tuah mang hiam ci-in ah kap liangin hong thum uh a, vok no khat tawh buai kei ni ei, i ki-itna mah khahsuah kei ni ci-in ah a khuazang mah un ah me vote hong piak manin ah ka neih sunsun tawh lungdam ko ngiat in ah vok khat tawh Budiman ah a nei ngei ka hi a, tuate kilehbulh a hong kithang gennate ahi zongin ah na khempeuhte a telsiam sang pai ka hi hi. Halleluiah. Den ah hi nong oksak uh a, hih zong puan khat ka nei ahi zongin ah silh ngam ding ka hiam ci-in ka lungngai a, ahi zong nong piak ka lungdam mahmah hi. Ka silh ngam nadingin ah kei pen tang tunga tang hing ci-in ah ka lungtang pen a khauh mahmah lam pawn kei le kei ka kingaihsun a, ka tangval no lai kum 17 ka phak in ah vompi ngaltang a thatpa ka hih manin zong kilawm mawh kei ning e ci-in lungdam takin ah hiah kong sang hi. Den in ah ZAM President pu in ah ka lawmnu min hong lo khial a, ka lawmnu pen Don San Kim hi in ah, San Kim in ah Sydney ciang a Sydney mi mai-a ding hi in ah, tua pen nam nih om a, a thettan Sydney le advocate Taya Lutdaw Sydney hi in ah, ei a dingin ah Kawlgam a ding a sang penpen ahi, a pualam a sem pawlkhatte in CDM lut lo pong a ci-in ah i thangsak a, amah a pualam a sem hi in ah, kitangsapna munmun in ah ka nih un pangkhawmin palik galkapte in ei mi a matte hong ko ciang ka theih sunsun a sawm a sim ah ka na tankhia uh a, ut lo pipi mah in ah thau hi thau tang mai-ah ka dinpih tua Taya Lutdaw Sydney advocate nu tunga pa ka hi hi. In nunga lai hong kisuah ciangin ah ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, nungkha kong zin in ah, hiah cikmah kithei ngei lo Sia Sim Mangte kiang ka tung a, mangpi mangkang bangin hong bawl in ah, amau nek ngam lo, a lim nono hong pia, ngettaihte khawng sia na tha pin teng ci a, ka vak teh amau tanu khat le tapa khat nin bang phawksak hiam, tua lai kigelhte ka muh ciang bang hiam cih leh, a tanu ah hoih nun in ah, "Siapa, ken hong phawk nawn lo," ci se hi ve. Tua pen hong phawk lua na hi. A nek bangbang a pate thei lo nangawn a, singgah nangawn hong pia hi in ah, a kam in, "Hong phawk nawn lo, ken hong mangngilh ta," a ci a hong phawk lua na hi a. Tua lai gelhgelh pawlkhatte zong hong itna a siam lo bek hi a, hong phawk mahmahte a na hi uh hi, ci zong lungdam ka ko hi. Tu-in ah hih i Zo Minam Ni cih hong piankhiat theih nadingin ah tamveipi tak mah meeting na nei uh a, a tuamtuam, nidangin ah ei le ei ki-ukte, kuama kianga saltang lo a ki-ukte hi hang a, ahi zongin ah India le Kawlgam British te in ah Kawlpau in ah necha tawlna ni a cihte in ah hong ukcip laitak un ah a kipek khiakhia, kipek khiakhia hang a, Tua tungtawn ah makai kiguanin tua makaite sung panin ah a diakdiakin ah, Uamtu Mawng kici pen i minam sungah na madawk mahmah in vai khempeuh ah vaipuakna lai hi. Tuate ei Zomite adingin ah Tedim panin Captain Mang Tung Nung, tua ciangin ah Tuithang panin ah Pu Thang Za Kai cihte in ah pan na la mahmah uh a, na maidawk uh in ah Maitang Sing hong bel liang mah in ah All Chin kigupna khawng ah kihel tawntung ahih manin ah hih cianga suahtakna le minam kician khat, minam nih an i neih theihnate zong amaute hang ahi cih kong pulak masa nuam hi. A detail-in gen ni ci leng sun khatin nong sut zo lo ding hang a, khat le khat laigelh zia zong kibang lo. Tuni-a i program mahmah zong gelh tek leng kibang het lo ding ahih manin ah i lakna source pen a tamzaw pen Mawko in pana kong lakkhiat hi in ah, tua sungah bang om hiam cih leh 1918 kumin, 18 kumin Mimiu ah Chin National Education cih ahi zongin ah na kiphuankhia a, tua khit takteh kum 10 halta mah in ah February kha 20, 2018 ni mah in Zogam Chin State khanglam Mindat gam Hilzung khua ah Organization for Chin Hills Unity na phuankhia leuleu uh hi. Tua bangmah in ah February kha 20 ni in ah Zogam Chin State khanglam mah Kanpetlet ah Mangkang galkapte in ah meeting hong sam in ah tua sungah ei state panin ah ahi thei teng meeting va kah in ah tua takah thu nam kua thu va sung uh hi. Tua British galkapte in ah hong piak zawh loh tak ciangin ah tua sungah meeting kah a za simte in ah khut tum zial in ah kitomna bawl ciangin ah tua British te zong sawlam a tai uh in ah tua kum mah a sawt lo in ah 1940 kum May kha sungin ah Uamtu Mawng le a pawlte mi kua na man pah uh hi. Tua bang dan mah haksatna kiphu toto, kiphu toto in ah 1947 kum in ah Constitution, Parliament, Democracy tawh ki-uk hang a, ahi zongin ah 1948 January kha ni 4 ni in ah suahtakna i ngah tak ciangin ah ei mi sung panin zong bang le bang le thusung ding Parliament ah kiseh ni ci-in ah ei Chin State sung panin ah mi guk bangin ah Parliament ah thu na sung in ah bangbang ahi zongin ah ei minam pi i hih manin ah ei Chin State sung panin zong minam ni cih khat nei thei leng zangkhawm ding hoih lo ding hiam cih tua thusunna a hunhun in ah na nei zel uh a, tua man ah hih Mikang gamkekte hong khan ciangin ah Siante mahmah zong na beng uh a, hong taito in ah Sian nite tu laitaka Kali Kabaw panin ah ei gam Chin State hong bel in ah Falam gam a tun ciangin ah tua takah Siante zong ei Zomite kiangah refugee, Con Bik in a kem ahih manin ah refugee hong lut ngei uh na hi hi. I pu i pate tua bangin thu na khual uh ahih manin zong ei zong tun thu i khual mahmah kul ding hi cih hong kilangsak ahih manin ah i lungdam a. Tua kawmkal panin 1950 kum October kha ni 9 ni in ah Uamtu Mawngte mah makai in ah Chin Zia Council meeting hong nei uh a, Zomi nam ni khat neih dingin ah thukimna hong nei uh hi. Tua thukimna sungah a kankuat zong om in ah khanglam a i Zomi Mindat lamte in ah bangbang hi leh hih thusunna ah Captain Mang Tung Nung in ah bang hang hiam cih leh i meeting bawl simin a tamzaw pen February kha 20 ni ahih manin ah tua hoih ding hi ci-a thusun pen khanglamte mi nih in na kankuat uh a, bang hang hiam cih leh hih February sangin ah ko ka an lak uh pen zekai zel ahih manin ah December ahih kei leh January ci leng hoih lo ding hiam ci-in ah a na complain hangin ah a tamzawte le Captain Mang Tung Nung in ah hi lo hi, nidanga meeting i bawl sialsial in ah i zat ngei den ahih pen February kha 20 ni ahih manin ah tua ni mah kipsak heuh ni a cih ciangin ah tua ni kimang in ah 1951 February kha tua ni pen Zomi Nam Ni dingin ah na ciamteh uh a, 1951 February kha 20 ni in ah a masa penpen Zomi Nam Ni Mindat khuapi ah na kinei hi cih tua ciang i hisak ding hi. Gen ni leng tam mahmah, tua kawmkal ah a ceih a ne, a kinialna uh, a kiselna uh tampi tak om hi. Zomite in ah tun ei Chin State aiawh in ah a diakdiakin ei telsiam dingin ah nupa zong kingai lua leng kikhen thei hi hang ei. Kingai lua leng kitawng thei hi hang ei. Ngai lua ahih cianga i picin loh, zilcin uh a nei lo nupate pen khat in khat en le zong zawl mitteh ngai lua ahih manin a pammaih sa lua. A mit nangawn mite a ding a pammaih sa tua zong. Tua i Zomi dan zong i siam kei vanglak le maw guai. Kidotna piang hi. Nidang ko tua Captain Mang Tung nung i cih pen Colonel Khen Za Mung pano hi in ah ka khuavengte khat un ah Biahiangzang pai to. Ko ka behte uh Colonel Khen Za Mung a za lianpi om hi ci. India lamah khat in ah ko a Go Gin Lian zaw ci-in a na kilai ngei uh hi ve. Van zaw a ka pai lai. Zomi tawh kisai in ah 1987 kum in ah Zomi ZNC hong phuankhia Pu Go Gin kiangah ka hawk ngei a, thu tampi tak na ka ngei uh hi. 1990 kum gambup kitelna hong om leuleu ciangin ah ei lamin zong tua ZNC mah i zangsuk a, makaite hi loin tua i vote zon tak ciangin ah pawlkhatte in ah i Zomi ultungsak nuam lua ahih manin ah no ZNC lut lote Zomi hi lo uh teh cih tawh Sizung i pai ciangin ah pawlkhatte in tangkel siktan bangin ah keng hong sa pah uh hi. Tua hi teh tua ka cihna bang hiam, i thukhualnate, i it dante siam ding hi hang ei guai. It lua kisa i siam kei leh nungak hel zong neh pah tuttut leng taisan un maw. Kei bang siam lo ka hi cia zia ne hiak hi ngei. Ahi hang Pasian hong piak vanglak teh kei a dia hoih penpen piaksak hi. Hong telsiam ding piaksak hi. Topa min ka phat hi. Halleluiah. Tua hi in ah i om omna ah ko Zomi i ung cia i om liuliu theih nadingin ah sianthona, tutna, khawlna omdan siam in ah i nasepna ah kuang i sawp liang citakin mite a sang siang zaw in nai lap lel ning e ci-in ah pai huathuat lo in ah i pute tunman tungin amau ciah khit deuh ciangin ah i vante en kikin i om sitset a, i itna nasemte khat le khat kithutuakin i om leh mite in ah hihte kuate hiam hong ci ding a, Zomite hi hong ci ding uh hi. Khat le khat kikhaza in ah a tung masate in a tung nunungte simmawh bawlin mite lakah i maipuak zia kipan i sepna i bawlna i kilem kei a, i kiphin teptup leh mite in ah hihte kua i koi pan a hong pai hi a, Kawlte hi inteh hong ci lel ding uh hi. Tua ahih manin ah i omna peuhpeuh ah citak takin ah na sem ding hang a, mailam i kalsuanna sungah Topa in ah hih ciang hong tunpih a diakdiakin ah ko a tai zo lo ci mai ni in ah, tai zo lo ka cihna sungah bang hang hiam cih leh kei Topa in ah hong koihna tel sitset ka hih manin ah, u theleng Japan ah zong kum 50 kam sungin ah refugee a kisiau thei lua hi. Ka u Doctor Kham in zong bang le bang le nong it leh i unau in ah omkhawm ni mun khat hong ci ngei a. Ahi zong Pasian in kei hong sapna pen Burma i gam, Zogam a dia kei hong sap ahih man, tel sitset ka hih manin ah kei a dingin ka nuntakna pen tun ni a kai hi ta hi, kum 60 cing ta hi. Ka dam sungin ah Zomi a pai zo lo, no hong zui zo lote a dingin ah ka sep theih khat le nih a om khak leh ci-in ah kei an a om kenkan ka hi a, note huhna le thungetna ka kisam hi. A diakdiakin ah khua kipawlna teng tawh na hun na ngah uh leh ka ciahman zong kimu in ah, kua kumpi, kua kumpi kah ta leh i khantoh theih nadingin ah na khua na tui uh, i khua i tuite vai holim leng cih zong ka lunggulh mahmah leh kei mun dangah a Mangkang mite lakah Topa hong sap hi lo in ah, Zomi in ka piang, Zomi mah nungta ding le Zomite angvan dinga Topa hong teel ahih lam ka tel sitset manin ah i Zogam a dia kei a na piakhia ka hi hi. Tua ahih manin ah na thungetnate uh ah hong phawk unla, hih mite in bangbang gen ta leh ei tu laitaka khit mi sakan pau tawh gen leng zi ci ya mian nu za hi. Kei tua hi lo in ah Topa hong koih dandan in ah a nungta ding cih ka ki-apna le Topa hong sapna i Zogam le Zomite a ding ahih manin zong 2008 kum in ah ZRDP ci-in ah Zogam Rural Development Program, Zogam Cidet i tah phuanphiu hi ci-in ah, dena sungah siapa hong sim khit lo zong pawlkhat om lai in ah, 2015 kum in zong Hiah Sia Sim Mangte khua le Tuimui ah ka pute khua ka nu Tuimui in ah tan 8 ciang sangkah ka hih manin Cikha la sangkah in ah bang le bang le ci-in ah Lotdaw ah Tuimui le Cikha kikal mawtaw lampi ding budget ngetsak in ah tua laitakin ah MP ahi Lotdaw Gusa le Sia Ne Pau copy ka pia. Sia Ne Pau in Cikha le mipite kiangah vum nang nget hi ei ci-in ah tua in zong aman hoihtakin siangtak hong gensak hi. Tua bang dan mah i gelna tampite tam om to lai a, tua kikal ah i sep zong tampi om in ah a diakdiak in ah hih i khanglamte tawh i vai pen thupi zong thupi mahmah in ah nidang in ah Pasian tawh i kizopna a niam lai hiam a sang hiam ka tel nawn kei a, Pasian i theih tung lai in ah 1953 kum in ah ZBC kici Chinsei buppi thukimna tawh kiphuankhia. Ahi zong eimah in a nung i zui zo kei a, hun khat ciangin ah CBC ah hong suak hi. 1983 kum Lengtong nambat 1 ka khum uh February kha in ah ka zo uh a, tua sung mah in ah Zangkung ah tua lai in ah Rangoon kici a, Burma Rangoon kici a, a tamzaw Chin Amyotha Ni, Zomi Nam Ni pen sangnaupang, college sangnaupangte makai a kibawl hi a, tua sangwang suak kibawl laitakin ah lasa dingte in ah na min mai uh ah salai suang ding cih tak ciangin ah ken bang le bang le tun sung khat khat sak sawm pen pia nawn lo in ah, ahi zongin ah TS Gai in sihna kigok zo a, a lasak pihpih i sanggam ei sungte mah in ah chairman hong sem in a nuang sang sep tak ciangin ah tu in ah a lehciah langsa ding pen Salai Thang Sian Khai hi ciang pulak ciangin ah TS Gai a dente lasak ding ciang lasak man hong ding to in ah kei den a chairman nu in ah Salai Thang Sian Khai hong cih pen dah mahmah ing. A khun ah ကျွန်တော့်နာမည် ဆလိုင်း ခေါ်မိလို့ ကျွန်တော် ဝမ်းနည်းမိပါတယ်။ ကျွန်တော့်နာမည်က ဆလိုင်း မဟုတ်ပါဘူး၊ ထန်စံ ခိုင် ပါ ci-in ah hong pulak ciangin ah tua hun man nai pha lo in ah khangno vive teng a den a data e ka, bang ci a temlam cih khawng teng tawh ki-um ngeingai in ki-um in ah Rangoon Zangkung ah Zomi Nam Ni nuamtakin kibawl thei nawn pha lo hi. Hihte i etkak ciangin ah mailam ah tu laitakin ah ei mi teng bekbek hi ah kamphen kul lo teng i om ciangin ah Zomi Nam Ni kici a, ahi zongin ah minam dangte khanglamte tawh awlsin ah i bawl leuleu ding ciangin ah bang haksatna om hiam cih leh tua lai-in zong 88 kim mah in zong tua Rangoon University ah a kibawl ding ciangin ah siamsin teng hong makai zel. Ahi hang tua sung pan zehphinna om zel in ah hiah a nunga laigelhna ah ahi lo khat na gelh zel uh, a zing tak kithum bawl zel cih bangin tua banga lu le hong sepna uh mun tampi tak a om ciangin ah a kipawlkhawm thei lopi teng a nunga gawng si ding nangawn i buaipih sangin ah ei a tek tawh bawl leng ci-in ah tun zong kuamah tawh kideidan lo in ah kamphen kul lo ei tengin a bawlkhawm thei i hi hi. Lam khat leuleu panin ah 2016 panin ah kei Kali Sipin Municipal ah Vice President kong sem a, tua sung Pasian hehpihna tawh kei sep ma semte in ah biakna biakinn kilam ciangin ah tax a na ngenngen hi a, kuaman lungdam hong kikoh khol lo hang kei sep a kipan in ah biakinn peuhmah tax pek khat zong khiasak lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih a paisa sungah kitelkhialhna pen hih Zomi Nam Ni a bawlkhiat ma un ah tua Pu Thang Za Kai thusun pen ukpite ki-ukna bei henla ei le ei ki-ukna ahi zongin ah cih a thusunna pen pawlkhatte in ah bang i muhna kibang lo in ah ukpite thuneihna a bei ni hi ci-in ah khutbeng zong om a, ahi zong i telsiam loh mahmah pen ka theihkhelh kei leh Tonzang khawng a mi masa biakna pawlpi, Khristian suak masa pawlte hawlkhiat i tuak loh ding pi a i tuakna pen ka zak kikkik ciangin ah Khristian i suak hangin tua tax piakna mai hi tuan lo ahi ve. Tua municipal ah Kali Sipin ah kong sep tak ciang bang thu om hiam cih leh ei Zomi sung mah panin ah lungdam bawl ni, ko bangbang ka ko zongah bangmah pia zo lo ding ci-in ah lungpho nang nei uh ahi ve. Hiah salai sen peuhmah pen sa a kigawh nak leh, vok pan a tungsiah sa a kigawh nak leh, a context piak kul ding cih pen tua salai sente in ah sa a kigawh nak leh a kigo peuhpeuh amau tungtawn ah pia ding ci-a, si pen ah amau thu, kum khat aitang a leisa uh ahi ve. Tua i takte i sihna, nopna, dahna hi ta leh i gawh khempeuhte tua si pente tawh kizom a i bawl kei leh ei pen a liau ding cih pen i theihsa ding ahi ve. Ai tu dong ciang mah kitel zo lo ahih cianga hih bang peuhmah ngeina om lo hi. Ko lungdam bawl a ka thak, ka vok go kuamah tawh kisai kei ci-in ah kitel khin lo ahih manin ah tua bangte hong ka na phukha to a. Ahi zongin ah tuate tu hun ciangin ah i telsiam ding zong thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih ciangin ah tua bangin ah Sagaing sung bangah 2016 kum pawl in ah, government huhna tawh tua laitakin ah ei mi bek hi lo ahih manin ah All Chin kipawl ciangin ah Chin Amyotha nih hong piangin ah tua tak panin ah bang hiam cih leh tua sungah government in ah teng 100 le teng 50 a huh in ah pawlkhatte in ah hih bang hanga Zogam lasapa, Zogam it mahmah pa, tua Chin kipawlna pai hiam cih zong dotna tampi tak om hi. Tua ciangin ah All Chin ah i bawl ciang zong a min tuam phat tawh hi ding a, i tavuan neihna tawh, i mawhpuak neihna tawh i kipawl ciangin zong a min tuam phat tawh hi ding a. Ahi zongin ah tu laitakin tua pan i suahtak theih nadingin ah Chin, Myanmar naingan, Chin Pyine, Chin State sung panin ah i geelna a bat leh i matpungten sung mahmah ah Zomi cih identity a gelh nuamte, Zomi State a phut nuamte ahih manin ah ngaklah lo lo in ah, an zong i huante ngaklah lo leng min man lo in ah i gilna in ah i sungtholh thei hi. Ngaklah lo lo in ah step by step tawh kalsuan ding hang a, i vek a i khituah nak leh i biak Topa Pasian in hong mapaisak ding ahih manin ah mailam ah i vekin khituakin tuni mah bangin ah bangmah a kitawng la om sese lo Pasian maipha le i minam ni i zahtaknate etlawm taka i bawltoh theih nadingin ah i biak Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh dynamo le dynamite cih khat om hi. Dynamo i cih ciangin ah tua mawtawte zongin ah setvan khempeuh sungah dynamo kici om hi. A khawlcip kim lai a kipeisak ding, a si kim lai a nungtasak ding, a nasemsak ding, a kipeisak ding, na manpha tampi a sem thei ding, tuate sungah dynamo lo tawh kikalsuan thei lo a. Ahi zongin ah tua kong gen dynamite leuleu ciangin ah tua a kipei thei, a nungtate a susia ding a, a sattan ding, a bawlsia ding dynamite khat na om hi. Tua hi ciangin ah na nuntakna ah, kipawlna ah, khua kipawlna ah, i biakna ah tu laitakah na dinmun le na laigelh, na kampau, na luhek pen nang dynamo na hiam, dynamite na hiam cih a telsiam dingin ah mi khat khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. Siapa khutbetna tawh khatvei pahtawina pia lai ni. Den in ah kong gen mangngilh i siapa Esep, 2010 kum in ah Tedim ah Pasian thu hong tun zawh kum 100 cin ah pawipi ah US gam pan hong pai Mikangte pen Kawlpi saksiah pai thei lo ahih manin ah siapa in ah buaina om het lo takin hong paipihna pawi hong kihelpih ahih manin ah naktakpi i lungdam mahmah hi. Khatvei khutbetna pia lai ni ei le.